Hola, en este video vamos a dar ejemplos de funciones analíticas. Cuando yo digo funciones analíticas es porque son analíticas en todo el plano complejo. Entonces vamos a hacer el resumen. Primero, vea, f de z igual a e a la z es analítica porque esa es una función derivable en todas partes. O sea, una función es analítica en un punto si existe la derivada en ese punto y en una vecindad del punto. Como esta función es derivable en todos los puntos, esa función es analítica, ¿no? Número 2. F de z igual a el seno de z. Otra función analítica. Es derivable en todas partes. 3. F de z igual a al coseno de z. Esa función es derivable en todas partes. Por allá lo vimos. Entonces esa función es analítica. 4. F de z igual a seno hiperbólico de z. Es una función analítica. Esa función es derivable en todas partes. 5. F de z igual a coseno hiperbólico de z. Esa función es derivable en todas partes. 6. F de z igual a z al cuadrado es una función analítica. Es derivable en todas partes. Entonces observen las propiedades de las funciones analíticas. La suma, la resta, la multiplicación, la compuesta de funciones analíticas es analíticas. O sea que yo puedo combinar todas esas. Y el cociente naturalmente es analítica donde el denominador no sea 0. Por ejemplo, 7. Si yo tengo f de z igual a z, yo sé que es analítica. Z al cuadrado es analítica porque es producto de z por z, que son dos funciones analíticas. Más 2z. Este es el producto de dos funciones analíticas, de z y de 2. Más una constante, 3 más i, que es analítica. Observen, entonces esta es analítica porque es la suma y el producto de funciones analíticas. 8. Si yo tengo f de z igual a z a la 4 más 2z más 1 por e a la z al cuadrado más z por el seno de z al cubo más 1, vea. Esa función es analítica. Es el producto de analíticas. Esta es analítica porque es el producto y suma de funciones analíticas. Cada una de estas funciones es analítica. Esta es analítica porque esta es analítica, la suma de funciones analíticas, y aquí está la compuesta de funciones analíticas. Esta es analítica porque es la compuesta de dos funciones analíticas, del seno de z y de z al cubo más 1. Entonces de ahí uno puede construir funciones analíticas. 9. F de z igual a coseno hiperbólico al cubo de z al cuadrado más 1, por ejemplo, por el seno hiperbólico de z más 3 por el coseno de z, vean. Otra función analítica en el plano, simplemente es el producto de, esta es analítica. Esta es analítica porque es la compuesta de dos funciones analíticas, el seno hiperbólico y de z más 3. Y esta es analítica porque es la compuesta de varias funciones analíticas, ¿no? 1, 2 y el coseno 3, ¿no? 10. F de z igual a ¿qué? A seno z por e a la z por coseno z. Es una función analítica porque es el producto de tres funciones analíticas. Entonces vean, ustedes de aquí sacan millones de ejemplos de funciones analíticas. Súmenlas,
réstanlas, multiplíquenlas, hagan compuestas con ellas mismas y no hay ningún problema. Ejemplos de funciones analíticas, o sea, derivables en todo el plano complejo. Hasta pronto.